Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'd. Al-muhtaramun wal mukarramun, para habaib, para hadirin, para hadirah, para tamu-tamunya Nabi Muhammad, baik yang kelihatan atau yang tidak kelihatan, para arwah salihin, para malaikah, al-hadirin. InsyaAllah malam ini kita berkumpul bersalawat kepada Nabi Muhammad sekaligus memperingati haul al-wali minal awliya'illah al-habib al-barakah al-gutub al-da'i ilallah al-alim al-allamah Maula Palembang Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf radhiyallahu an. InsyaAllah kita mendapatkan keberkahan beliau baik di dunia maupun sampai akhirat bersama datuk beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedikit saya akan membacakan manaqib beliau, manaqib al-Imam al-Arif billah Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf. Nasab beliau Al-Habib Al-Barakah Al-Sharif Al-Sayyid Al-Allamah Ahmad bin Hamid bin Alwi Al-Kaf Al-Mulaqab bi Yusrain. Ittasala nasabuhu ila Sayyidina al-Imam Ahmad Al-Shahid bin Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, thumma ila Sayyidina al-Imam Muhajir Ahmad bin Isa ibn al-Imam Muhammad Al-Nagib ibn al-Imam Ali Uraidi bin Imam bin Ja'far Sadiq bin Imam Muhammad Al-Baqir bin Imam Ali Zain Al-Abidin bin Imam Al-Sibti Al-Thani Al-Husain ibn Imam Ali bin Abi Talib wa Sayyidah Nisa'ul Alamin Sayyidatuna Fatimah Al-Zahra binti Sayyidil Mursalin wal Akhirin Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Alawi Al-Falembani. Kelahiran dan tumbuh kembang beliau radhiyallahu an dilahirkan pada tahun 1291 Hijriah di kota Pekalongan, Jawa Tengah, dari kedua orang tua yang saleh dan salehah. Ayahanda beliau bernama Al-Habib Hamid bin Alwi Al-Kaf Yusrain dan ibunda beliau bernama Syarifah Fatimah Al-Jufri. Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf tumbuh di lingkungan yang kental dengan agama di bawah bimbingan Syekh Futuh beliau, guru beliau Al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Talib Al-Attas Maspuro, Pekalongan. Ia memiliki keakraban yang luar biasa terhadap gurunya tersebut, layaknya ikatan ayah dan anak. Tak jarang Al-Habib Ahmad bin Hamid bersembunyi di bawah jubah beliau ketika sedang bermain bersama teman-teman semasa kecilnya. Dari situlah nilai-nilai spiritual dan ikatan erat dengan tradisi salaf pendahulunya begitu kokoh tertanam di dalam jati diri beliau semenjak umur yang sangat dini. Perjalanan pendidikan beliau saat beliau menginjak umur 10 tahun, dampak pendidikan ruhani tersebut mendorong beliau lebih jauh lagi untuk mendalami ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Dan pun beliau meninggalkan kotanya, negerinya demi menuntut ilmu, mengambil peninggalan salafun salih di tanah para waliullah Hadramut. Al-Habib Ahmad yang masih kecil itu pun berangkat bersama keponakan beliau Al-Habib Abdullah bin Salim bin Hamid Al-Kaf untuk menimba ilmu di tanah air nenek moyang beliau Hadramut. Sesampainya di sana beliau belajar dari para alim ulama ternama di wilayahnya masing-masing. Beliau mengambil pendidikan di Rubat Sewun, pesantren pertama di Hadramut
yang diasuh langsung oleh Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sahib Simtud Durar. Beliau mengambil silsilah sanad keilmuan hadisnya dari maha guru beliau Musnidul Wadi Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, pengarang kitab Igdul Yawagid di kota Gurfah. Beliau juga pergi ke kota Tarim untuk belajar dari Mufti Tarim Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Mashhur, pengarang kitab Bughyatul Mustarsyidin. Al-Habib Ahmad amatlah tangkas, cepat menangkap pelajaran dan bersungguh-sungguh. Beliau mengerahkan seluruh tenaga dan waktunya untuk menuntut ilmu, sehingga beliau pun berhasil menjadi sosok penghafal Al-Quran yang juga menguasai berbagai macam bidang keilmuan, baik ilmu bahasa Arab, tafsir, hadis, fikih, tasawuf dan lain sebagainya. Beliau juga sangat tertarik untuk menelaah karya-karya tasawuf karangan salafus saleh, para waliullah. Dan masih banyak lagi sosok guru-guru beliau di Hadramut yang belum disebutkan dalam manaqib yang singkat ini. Itu semua berkat taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau menimba ilmu di Hadramut kurang lebih selama 10 tahun lamanya. Al-Habib Ahmad pernah bercerita mengenang masa sulitnya menuntut ilmu di kota Hadramut. Beliau berkata, dahulu ketika kami menuntut ilmu di Hadramut, untuk sehari semalam jatah makan kami terkadang tidak lebih dari 3 butir kurma saja. Setelah menghabiskan kurang lebih 1 dekade di negeri Hadramut, pada tahun 1311 Hijriah beliau memenuhi panggilan Allah untuk berangkat ibadah haji serta melepas rindu yang lama terpendam berziarah kepada datuk beliau baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sana di kota suci Al-Haramain Asy-Syarifain, beliau meneruskan pengembaraan ilmunya dan membulatkan tekad kembali untuk berguru, mencari warisan Nabi Muhammad karena tak pernah ada kata habis dalam urusan ilmu. Seolah-olah beliau memegang teguh semboyan Al-Imam Ahmad bin Hanbal, ma'al mihbarah ilal makbarah. Aku akan selalu bersama tinta penaku, ilmuku, sampai aku disemayamkan di kuburan kelak. Di sana beliau berguru mengambil sanad keilmuan dan hadis daripada saudara kandung sahibul maulid Al-Musnid Al-Habib Husain bin Muhammad Al-Habsyi, As-Sayyid Syekh Muhammad bin Ja'far Al-Kattani, Syekh Mahfud bin Abdullah At-Tirmizi. Dan beliau membaca kitab Jami' At-Tirmidzi dan Sunan Abi Dawud dari Syekh Sa'id bin Muhammad Babasil. Beliau juga bertemu serta mengambil ijazah dan sanad dari Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Dan masih banyak lagi daftar nama guru-guru beliau, masyaikh beliau. Semoga Allah merahmati mereka semua, amin. Perjuangan dakwah beliau, setelah bertahun-tahun di kota Mekah, beliau pun akhirnya kembali ke Nusantara, berjuang serta mendidik jiwa dan raganya untuk berdakwah serta menyebarkan ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah sosok ulama yang amat gemar mengajar serta mengajak orang di jalan Allah. Beliau seringkali berpergian ke berbagai wilayah di Indonesia seperti Jawa Timur, Jawa Tengah, Banjarmasin, Palembang dan lain sebagainya. Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kab sempat bermukim beberapa tahun di kota Banjarmasin. Dan dari sana beliau beberapa kali mengirim surat kepada gurunya Al-Habib Ahmad bin Talib Al-Attas menceritakan perihal kegiatan dakwahnya, juga meminta bimbingan nasihat serta doa darinya. Sampai pada akhir tahun 1339 Hijriah beliau mendapat panggilan untuk mengajar di Madrasah Al-Khairiyah Surabaya. Beliau memenuhi panggilan tersebut serta mengajar di sana kurang lebih selama 3 tahun. Lalu pada tahun 1343 Hijriah, tanda-tanda kewalian beliau mulai nampak. Beliau kembali ke kampung halamannya Pekalongan, kemudian memutuskan untuk tinggal di kota Palembang Darussalam. Termasuk daripada murid tersohor yang menimba ilmu dengan beliau Al-Habib Alwi bin Ahmad Bahsin Palembang, yang memiliki ikatan begitu erat dengan beliau. Di satu kesempatan beliau pernah menulis, beliau Al-Habib Ahmad secara langsung memberikan sirnya kepadaku. Al-Habib Syaikhan bin Abu Bakar Gatmir Al-Kaf, Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan, Jakarta. Di dalam kitab kumpulan biografi guru-gurunya, Al-Habib Salim menjelaskan tentang keluasan ilmu Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf. Beliau menuliskan, aku belajar dari beliau Al-Quran beserta 7 riwayat qiraat. Aku juga belajar dari beliau ilmu bahasa Arab, nahwu, saraf, fikih, usul, tafsir juga hadis.
dan aku telah menghadiri seluruh kajian beliau dalam fan-fan ilmu tersebut. Dan masih banyak lagi murid-murid lainnya serta orang yang mengambil manfaat dari dakwah serta kajian ilmu beliau. Akhlak dan mujahadah beliau. Beliau merupakan sosok yang tegas, ibarat air yang ketika tenang membuat sejuk, namun membuat kulit melepuh jika sudah dipanaskan. Meskipun begitu, beliau adalah sosok penyayang yang sangat cepat memaafkan dan begitu rendah hati. Tak jarang beliau disapa dengan panggilan Ammi Ahmad, yang menandakan kedekatan emosional antara beliau dengan orang-orang sekitarnya. Al-Habib Ahmad adalah sosok mulia, ahli ibadah, ahli orang zuhud, mencintai khumul atau tidak senang terhadap ketenaran di dunia. Beliau sangatlah pendiam, hanya berbicara seperlunya saja. Sangat jarang tertawa. Tawa beliau hanya sebatas senyuman. Dikisahkan bahwasannya ibunda dari Al-Habib Syauqi bin Syaikhan Gatmir di suatu hari tengah mendengarkan radio lagu gambus. Tak lama kemudian Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf masuk, maka Hubabah pun mengajaknya untuk mendengarkan radio musik gambus bersama. Namun Al-Habib Ahmad menolaknya. Hubabah lantas bertanya, apakah engkau tidak menyukai gambus? Beliau menjawab, tidak. Jawab Al-Habib Ahmad. Hubabah kembali bertanya, mengapa engkau tidak menyukainya? Al-Habib Ahmad menjawab, bagaimana aku dapat senang mendengarkan gambus dan tertawa-tawa, sementara aku belum tahu pasti akan 4 perihal yang sangat membuatku khawatir, yaitu sakaratil maut, pertanyaan malaikat di alam kubur, menyeberangi jembatan sirat, serta timbangan kebaikan dan keburukan. Apabila aku telah mengetahui keadaanku kelak dengan pasti, maka aku baru bisa tenang dan akan duduk tertawa bersama kalian. Beliau merupakan sosok alim yang sederhana dalam gaya hidup dan berpakaian, sangat istiqamah serta gemar mengulurkan tangan membantu orang-orang fakir yang sangat membutuhkan. Beliau bukanlah seorang yang kaya raya, memiliki harta duniawi yang melimpah, namun seringkali beliau mendatangi rumah-rumah orang-orang kaya untuk mengambil bantuan yang kemudian beliau bagi-bagikan kepada fakir miskin dan berbagai tempat. Adapun mujahadah beliau sangatlah banyak. Di antaranya dalam sehari semalam beliau rutin membaca 1/7 Al-Quran, sebagaimana itu merupakan kebiasaan salaf. Juga membaca 100.000 kali salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga memiliki untayan salawat khusus yang sering beliau dawamkan, yaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tamla biha qalbi nura wa salaha wa surura wa tarzuqni biha rizqan wasi'a midrara wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada kulli syai'. Asy-Syarifah Khadijah, putri dari Al-Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad, Empang Bogor, sempat berkata bahwasannya Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf terkenal di Jawa Timur dengan sebutan gelar Al-Habib Ahmad Wali. Karomah beliau sangatlah banyak, tidak mungkin kita ceritakan di waktu yang singkat ini. Di antaranya kejadian antara beliau dan Al-Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad, Empang Bogor pada tahun 1948 Masehi. Al-Kisah, beberapa rombongan habaib dari Palembang pergi ke kota Bogor untuk mengunjungi Al-Habib Alwi Al-Haddad. Tatkala mereka sampai di kediaman Al-Habib Alwi, beliau berkata kepada rombongan tersebut, untuk apa kalian capek-capek jauh-jauh dari Palembang ke tempat saya hanya untuk mengunjungi saya, sementara di Palembang terdapat seorang wali yang lebih utama dariku, yaitu Al-Habib Ahmad Al-Kaf. Tak lama kemudian beliau bercerita, aku mengenal Al-Habib Ahmad Al-Kaf ketika penjajah Jepang ingin memasuki kota Bogor, yang menyebabkan banyak dari penduduknya mengungsi ke pelosok-pelosok desa. Aku pun bingung, apakah aku harus pindah atau tidak. Maka aku beristikharah kepada Allah. Di malam harinya aku bermimpi bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ditemani seorang pemuda yang berdiri persis di belah kanan beliau. Lalu aku bertanya, ya Rasulullah, bagaimana pendapatmu? Apakah aku perlu hijrah keluar dari kota Bogor? Jawab Nabi Muhammad, tanyakan perihalmu kepada pemuda yang ada di sebelahku. Aku pun bertanya heran, siapakah gerangan pemuda ini ya Rasulullah? Maka Nabi menjawab, ia adalah anakku Ahmad bin Hamid Al-Kaf, Maula Palembang. Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari sini Al-Habib Alwi Al-Haddad mengenal Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf melalui mimpi dan hubungan di alam arwah. Setelah mendengar cerita tersebut, rombongan pun kembali pulang
dan mengunjungi kediaman Al-Habib Ahmad Al-Kaf. Tatkala mereka hendak bersalaman dengan Al-Habib Ahmad, tiba-tiba beliau berkata kepada rombongan, apa yang telah dikatakan Al-Habib Alwi Al-Haddad kepada kalian? Mereka pun tercengang dan semakin yakin akan kewalian Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf. Wafat beliau, Al-Habib Ahmad bin Hamid Al-Kaf meninggal di kota Palembang tanggal 25 Jumadil Akhir 1375 Hijriah dan dikebumikan di komplek pemakaman para asyraf Guba Al-Kaf 14 Ulu. Diceritakan bahwa beberapa hari setelah wafatnya beliau, banyak berdatangan fakir miskin serta para janda yang menangisi kepergian beliau, mengingat banyaknya kiprah dan ulur tangan beliau membantu kehidupan mereka semasa hidupnya. Semoga Allah memberikan rahmat anugerah kepada beliau, mengumpulkan beliau bersama para muhibbin di bawah naungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau menikah dengan Hubabah Aminah binti Salim Al-Kaf dan meninggalkan 4 anak laki-laki dan 1 perempuan, yaitu yang pertama Al-Habib Hamid Nawir Muhammad Hadi, Al-Habib Abdullah Burhan, ayahanda almarhum Al-Habib Abuya Naufal bin Ahmad bin Abdullah bin Ahmad bin Hamid Al-Kaf, pendiri pondok pesantren Darul Habib Sukabumi, dan juga Ali Mahdi dan juga Khadijah Anwar. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan barokah, insyaallah kita bisa mengamalkan apa yang diamalkan beliau, salah satunya salawat sehari 100.000 bisa. Mudah-mudahan bisa. Amin ya rabbal